Psalm 69. Przewodnikowi chóru na nutę, lilię, Dawidowy. Wybaw mnie, Boże, bo wody grożą duszy mojej. Ugrzązłem w głębokim błocie i nie mam oparcia dla nóg. Dostałem się w głębokie wody, a nurt zalewa mnie. Zmęczyłem się wołając, wyschło gardło moje. Zamroczyły się oczy moje od czekania na Boga mego. Więcej niż włosów na głowie mojej jest tych, którzy mnie nienawidzą bez przyczyny. Silniejsi niż kości moje są ci, którzy mnie zwalczają niesłusznie. Czy mam zwrócić to, czego nie zrabowałem? Boże, Ty znasz głupotę moją, a winy moje nie są Ci tajne. Niech się nie zawiodą z mego powodu ci, którzy Cię oczekują. Boże, Panie zastępów, niech przeze mnie nie okryją się hańbą ci, którzy Cię szukają, Boże Izraela, bo to dla Ciebie znoszę hańbę. Wstyd okrywa oblicze moje. Stałem się obcy braciom moim i nieznany synom matki mojej, bo gorliwość o dom Twój pożera mnie, a zniewagi urągających Tobie spadły na mnie. Umartwiałem się postem, a stało się to hańbą dla mnie. Wziąłem jako szatę swą wór pokutny i stałem się dla nich pośmiewiskiem. Rozmawiają o mnie siedzący w bramie i do gry na strunach śpiewają o mnie pijacy. Ale ja modlę się do Ciebie, Panie, czasu łaski. Boże, wysłuchaj mnie w wielkiej dobroci swojej, w prawdzie zbawienia Twojego. Wyrwij mnie z błota, abym nie ugrzązł. Wyzwól mnie od nieprzyjaciół moich i z głębin wód. Niech nie zaleją mnie fale, niech nie pochłonie mnie głębina i czeluść niech nie zawrze nade mną swej paszczy. Wysłuchaj mnie, Panie, bo dobrą jest łaska Twoja. Według wielkiego miłosierdzia Twego wejrzyj na mnie. Nie zakrywaj oblicza swego przed sługą swoim, kiedy jestem strapiony. Rychło wysłuchaj mnie, zbliż się do mnie, wyzwól mnie. Wybaw mnie przez wzgląd na nieprzyjaciół moich. Ty znasz hańbę, wstyd i zelżywość moją. Przed Tobą są wszyscy dręczyciele moi. Hańba skruszyła serce moje i sił mi zabrakło. Oczekiwałem współczucia, ale nadaremnie, i pocieszycieli, lecz ich nie znalazłem. Dodali żółci do pokarmu mego, a w pragnieniu moim napoili mnie octem. Niechaj stół ich stanie się dla nich pułapką, a ich uczty ofiarne potrzaskiem. Niech zaćmią się oczy ich, by nie widzieli. Spraw, by biodra ich zawsze się chwiały. Wylej na nich zapalczywość swoją. Niech dosięgnie ich żar gniewu Twego. Niech zagroda ich stanie się pustkowiem, a w namiotach ich niech nie będzie mieszkańców. Bo prześladują tego, któregoś Ty uderzył, i pomnażają ból zranionego przez Ciebie. Przydaj winy do winy ich, niech nie dostąpią sprawiedliwości Twojej. Niech będą wymazani z księgi życia, a ze sprawiedliwymi niech nie będą zapisani. Ja zaś jestem nędzny i zbolały, niech zbawienie Twoje poniesie mnie, Boże. Wysławiać będę pieśnią imię Boże i dziękczynieniem będę je uwielbiał. A będzie to milsze Panu niż wół, niż byk z rogami i racicami. Niechaj ujrzą to pokornie i rozradują się. O wy, co szukacie Boga, niech ożyje serce wasze, bo Pan wysłuchuje biednych i nie gardzi więźniami swymi. Niechaj go chwalą niebiosa i ziemia, morza i wszystko, co w nich się porusza. Albowiem Bóg wybawi Syjon i odbuduje miasta ziemi judzkiej i zamieszkają tam i posiądą ją. Potomkowie sług Jego odziedziczą ją i osiądą w niej ci, którzy miłują imię Jego.